Nyari uang di mana lagi nih buat bayar pinjol? Duh, pusing bener kepala aye. Lu ngapa sih, Nu? Roman-romannya lagi seneng bener. Seneng-seneng pala lu meledak. Pusing banget ini gua, Boy. Oh, gua kira lagi seneng, Nu. Soalnya kelihatannya muka lu lagi ceria bener. Muka lu tuh mirip Raja Arab. Oke. Lu tinggal duduk manis, biar gua yang nyelesain masalah lu. Lu support gua aja udah. Itu aja. Lu tinggal nyantai, udah. Udah. Lu tuh bakal happy, sumpah mati lu bakal happy. Semua orang tahu itu, Nu. Eh dah, dibilang mirip Raja Arab malah keterusan. Kalau lu mau bantu nyelesain masalah gua, cepetan, Boy. Udah pusing banget ini gua. Iya, gampang itu mah. Be, Babe, bodrek ekstra 2, Be. Inu lagi pusing banget ini. Lah kok bodrek ekstra, Boy? Katanya lu lagi pusing. Iya pusing, tapi pusingin gak punya duit, Boy. Bukan pusing sakit kepala. Bikin emosi aja lu. Ah udahlah, salah mulu gua. Susah emang ngomong sama orang pusing mah. Orpus, orpus. Boy kemana, Nu? Nu? Boy kemana? Woi, Nu. Eh buset, sakit, Cong. Gua tanyain dari tadi diem aja lu. Congen apa lu? Maaf, Cong, aja lagi kurang fokus nih. Kenapa sih lu? Aja ada pinjaman online yang udah jatuh tempo, Cong. Cicilan bulan ini totalnya 5 jutaan. Tapi aja cuma punya duit 2 juta. Masih kurang banyak, Cong. Oh gitu. Soal ginian mah gampang, Nu. Gua ada kenalan yang bisa gandain duit. Lu mau kagak? Mau banget, Cang. Mana uang lu? Nih, Cang, 2 juta. Ya udah bentar, gua suruh kesini ya orangnya. Tuh, orangnya udah nongol. Cang, ayo balik duluan nih, Cang. Mau kemana lu? Belum juga ngopi-ngopi kita. Cang aja dah yang ngopi. Ayo kagak ikut. Terus uang lu gimana ini? Ambil aja, Cang. Kabur. Hahaha. Nih, bagian lu, Bon. Makasih, Bang. Kalau ada job lagi, kabarin ya. Asyap.